Ako i vi, kao Fabijan, volite zviždati, klimavi zub može vam smetati. A gdje da je god klimavi zub, zubić miševi to znaju. Kako li izgleda zubić vila? Mama! Gledajte, evo jedne. Fabijane, što je bilo? Mama, ispao mi je zub. Sad ne mogu zviždati. Pitam se što će Eliza, kraljica zubić miševa, dati Fabijanu za mliječni zub. Stani. Možda bat? Nikako. Idemo. Aha, sad znam. A vi uvijek znate, vaša visosti. Čarobna zviždaljka. To mu dajte za njegov prvi mliječni zub. To će mu dati hrabrost. Kad treba putovati, zubić vile radije putuju ispod zemlje. Hajde, Martine. Artur nas već čeka kod Fabijana, sjećaš se? O ne, gle, moramo proći kraj štakora. Crnih štakora. Crnih štakora? Oni su najstrašniji. Moramo biti oprezni. A štakori su upravo krali sir u Fabijanovoj kući. Ronald, kralj štakora, rado je primao darove. Osobito ako su za nekoga drugoga. Tu stižem ja, Artur, prijatelj zubić vila. Kamo su nestali? Gizela, što je bilo? Gizela, reci nešto, molim te. Probuditi. Dar! Štakor Ronald ukrao je dar! Onda je gotovo. Hajdemo natrag. Pa što kažeš? Moramo predati dar, hajdemo. Pa ti to čuješ Gizelu tamo unutra, Arture, stari moj, i kladim se da je u nevolji. Ali kako ćeš ući, Arture? Odlučio sam probati kroz dimnjak. Ej, ti, zašto kradeš sir? Sir? Kakav sir? No, hajde, ispljuni ga. Otkud si pak ti došao? Upotrebi zviždaljku, znaš da je čarobna? Čudovište, prizvao je neko čudovište. Jaj! Hajde, borite se. Vidiš, svi su se prepali. O, hvala ti, Arture, spasio si nas. I tako je Gizela ipak zamijenila Fabijanov zub za dar. Tako? A sad idemo odavde. Što je to? O, super! No, nisu svi bili sretni s njegovom novom zviždaljkom. Jedna buka! Gaj,